Татарстан яңа ғасыр каналының тамашашылары хәр яңа ижад сезонынан яңа тапшырулар фильмнар көтә. Шуны истә тотып, сентябрь айына қызықлы күштен әшәзерлер. 5 сериялы фильм. Алло, Гүлназ, мен әлі болды. Әлі, сен күшкі ашына ұшадың әлі? Мында ғайлі темысы, мында қазіргі күн, бұл мында қазіргі заман темысы, бір-бірін көрші білен аралашмауы еме, мына қатыш поселгінде тұралар енді бұлар, көршілер бір-бірсен аралашмайлар. Мына бір баба келіп түшеді ауылдан, бітінсін дұслаштырып, туғанлаштырып, аралаштырып, мына шыңды матыр-матыр көрінішілер мында. Нақ бүгінгі біздің заман, бүгінгі күн. Тіп ролерді халықның яратқан артистлары Илдус Ахмаджанов, Дания Нуруллина, Фирая Акбарова һәм башқалар. Эстетик яқтан күзләрне иркәләүче нәфис фильм килеп шығарға тиеш. Алға таба планда матур интерьерлы йортлар, бақшалар төшерү. Минем тормыштағы ирем белән, Рамил Вәҗиев белән уйныйбыз, шулай ук ирле хатынны булып инде. Нәрсәсе Тіп героиненің Даниапа Нуруллина ролінің қызын ойнайм енді мен. Міне шундай ғадәти ғойләде була тұрған шундай конфликтлар, ол конфликтларына нешік шишерге, міне шундай тұрмышшан, бытовой деп әйтес келе, шундай проблемалар. Әлбетті фильмда түшу театрда ойнау білен бір түгіл, камера артистлардан икінші түрлі әзірлік сұрай. Нурания апай Жамали білен біз енді бірінші ғана топ күрішілеме біз. Шоңа көре көп мәдір дәрежеде тәжірибе бар. Камера қоршында, бұл мен фильмді өзіңді нешік тұтарға біз бетінді театрда бүтінлей бошқа ша ойны біз. Амында енді кіл тұрмышшан Нурания апа кіл айтып тұра енді. Ойнамағыз тұрмышшан шілегіз керек мен мұнда ойнарға деп. Әлбәтті камераға елешілге керек, камера алдында башқаша ойнарға тұры келе, ол сәхне түгіл, мұнда бүтін нәрсе яқын, шыңа көрә, мұнда әлбәтті камера алдында ойнар үшін тәжірибе керек. Тұрмышта да, фильмда да, ерлі қатынды болуының өз оңай яқлары бар екен. Ол сөйлен бірге отырып, үйде әлбәтті ролерін қабатлайбыз, әзірленебіз. Һәм бұ сериал біздің тамашашылар біздің ең яратып қарайтыған сериалларының бірісі болыр деп үмітленем. Ғали де, Вәли де өз ішінде. Көп кішкене бөлмеде тулы бір түркім болып шілер. Сызып құйырға яратып. Аннар монтаждағыш болай сызам. Ресторанда суына құр, ресторанда отырады салқыншы. Әрі. Фильмнің қойбір үлішілері мүне шушы ресторанда түшіріләшек. Әлігі матур ұрының хұжасы, қам шулы қуақытта фильмнің продюсері Рауле опа Шайдулина қазір оның білен даралашы бұты кәлі. Рауле опа, демек шушы фильм енді ол сізнің ішін біріншігіне фильм түгіл шылай бет? Әйе, мүне мүнен үйерт ел үлік өксізлер деген фильм чықты. Әнінде Нұрания ханым Жамали бік яқшы түріп, қалығаны бі ғажеп қабыл үйтті, біз ол фейімді көрсеттік. Мәскәуде, анан сон тілешеде, Ақсубайда. Міне өзі біздің тілі біздің есен сөу қалуына файдамын тейсін деп шушышке алыну біз еді. Біз енді бік қат үшілі біз. Міне мәнді полный команды бетінді біз, бір команды үшілі біз енді. Әйбеткіне фейім түріп келе. Мен шынды сүйінем. Милли төсмерләр, юмор, матур җырлар һәм бер тамчы моңсулыкта салыначак фильмга. Көтелмәгән кунак сериалының чыру моментлары белән таныштыруыбызны алга таба да дәвам итәрбез. Син мине монда ызгышыр өчен чакырдыңмы? Идегесе генә җитмәгән дә. Ләйсән Гайфина, Татарлар, Казан.